Hello bhei lok, juju tomare bekkunore. Te ecche ei video bo tomare top paccho Alphaloni gaan hobatte jem. Te video bo last song siyo, te jei sale video bo start guri. Ganno link ani tumi description ot pei jebagoi, juni siyot tago hamakkai guri sei luyogoi. Te ei bojoro sobse highest je ganno dol oye, se Alphaloni ganno nangan olode Alphaloni Hebongoi guri. Ei ganno sei pagode ole Cynthia's Creation YouTube channel ot. Ganno story bo hub dol oye, te ganno yo se loge dol age. Te dui numberot agede ole Ecche Amar Alphaloni. Ganno release oyede ole Najuk Hujuk Production YouTube channel ot. Te tumi juni siyot tago hamakkai sei luyogoi. Te tin numberot agede ikkunu Alphaloni Elo guri. Ganno release oyede ole Duk Suk Production YouTube channel ot. Ganno title an hub dol likkong mui. Te se loge videography onek dol oye. Te ekko amar ser numberot agede ganno title an olode Ei Bojor Alphaloni. Ganno release oyede ole Huji Production YouTube channel ot. Huji Production YouTube channel ot back to back Chakma traditional gaan upload gotton. Alphaloni lokke Alphaloni gaan ar Biju lokke Biju gaan release gocchon tara. Te ekko amar top pach numberot je Alphaloni ganno age, se ganno nangan olode Alphaloni Hebongoi Ei Bojor. Te bhei lok, ei paccho Alphaloni gaanor moddhe hon ganno bej tomar gom lakke? Te video bo hamakkai dol lagile like goccho, dega obong arekko video.